Atèr la, nou va koz azot si la sanzitiv, sétadir in pié d'boi, i sort laba du koté le Brézil, ki la été introdui isi dan nout péi, néna bien lontan de sa. Sé in pié d'boi, banna i itiliz ali pou soign sèrtin maladi. Li lé bon osi pou sèrtin pèrsone i gingn pa le somèy, é li lé itilizé osi kom tizane sézisman, é sa asosié avèk romarin ou sinonsa dot plant médisinal i trouv isi La Rényon. Poukosa i apèl ali tronp la mor ? Bin, i apèl ali tronp la mor parske, an touchan le pié d'boi, li rakouki ali si li mèm mèm, kom zot i voi a limaz. Se plant-la, lé itilizé osi par bann demoun i fé la sorsèlri. Bin, poukosa ? Parske i paré ke néna dé vèrti sirnatirèl é bonpé de pèrsone, bin, i fé le sor, i plant se pié d'boi-la dan zot kour. Voilà, an gro, kosa i lé le sanzitiv, sétadir dan nout péi isi La Rényon, i apèl ali tronp la mor.